Bud. Ngapain? Oh, Ton. Lu ngapain? Lalu ngeliatnya gue lagi ngapain emang? Nyantai lu ya? Ya iya, udah tahu gue lagi nyantai. Kok ditanya. Lu dari mana? Dari sono. Lah, gua kalau ngeliatin lu, lu mirip-mirip kayak ayam ya? Bisa. Barangan aja lu kalau ngata. Mirip bagaimana maksud lu? Ya maksud gua sama lu sama ayam kagak bisa terbang. Ya jelas aja, Tono, gua kan manusia. Kenapa jadi samain sama ayam sih? Yang Iya. kagak aja lu mah. Lagian kalau kata gua mah lu emang sama kayak ayam, mental lu itu. Mental lu kayak ayam. Sembarangan lu ngomong. Eh, gue begini mental gua, mental jagoan. Jagoan dari mana? Sit. Kemarin gue lomba, menang gua. Lomba apaan? Lomba lari. Lu lari. Emang lu bisa lari kenceng? Ya lu kagak tahu kemarin. Lu menang. Menang gua. Juara, juara. Lah, gua juara terbelakang. Kalah itu mah namanya. Eh, tapi Eh. biar terbelakang gua bisa membuat penonton terharu. Lah, emang pernah nangis liat lu? Kasian. Lah iya, orang kagak juara, udah capek-capek. Ya, tapi kan gue biar begini mental gua, wah, ini kuat namanya. Eh, Ton. Kalau lu kuat dari mana? Kuat gimana nya? Lah, lu lomba kalah. Emang ya ayam mentalnya mau Eh, lu jangan bilang mental ayam. Biar begini-begini juga, biar kata mental ayam, tapi kan jago ayam. Lah iya, ayamnya jago, kukuruyuk. Sit, jangan salah, justru mental ayam yang kuat. Kuat dari mana? Lah Ci, jago satu, biangnya 10. Waduh. Kuat dia, 10 biang. Anaknya sampai mererot. Ya kan kuanan dia mah kagak ngempanin kalau ayam mah. Lah kalau ngempanin babanya yang tuan rumahnya. Itu namanya biar kagak diempanin, itu namanya dia mandiri. Oh, bisa mandi sendiri. Ngorek. Ngorek. Ngorek-ngorek di kebon. Buat ngempan anak bininya ya. Lah iya, makanya lu jadi ayam. Biar ngorek-ngorek. Iya, jadi lu ngempanin anak. Lah enak jadinya ya. Iya, Bego. Kalau lu pernah jadi juara, lu pernah ikut lomba apa aja? Guys, gua zaman dulu, gua waktu SD, gua jagonya kalau tiap lomba. Lomba 17-an. Lomba pokoknya mau 17-an ke, mau di sekolah ke. Dulu gua jagonya lomba. Lomba Apalagi apaan? Makan kerupuk. Ya, lomba kalau makan dia urusan nomor satu. Ya, emang waktu itu gua lapar ya pasti menang gua. Pakai nasi kagak? Bawa nasi dari rumah. Lauknya udah ada. Lu mah kagak ada bener-benernya. Aduh. Udah, gua pamit dulu deh ya. Lah, buru-buru amat sih. Gua ada perlu no, belum ngangkatin duit, gua jemur tadi. Ya, gua ngangkat duit dulu. Ya, bilang aja lu suruh nyuci sama bini lu. Ya, dasar bego.